mau mundur. Tetap gua mau masuk, Bang. Bang. Waduh. Emang apa? Bang, ikan bututut mati ditusuk dalam kuali kudu masak. Ini palang pintu nggak izinin masuk kalau belum penuh dulu persyaratannya. Oh, jadi abang perlu syarat. Lah kudu. Eh, Bang bikin sabuk dari kulit kelapa. Nah. Ya, yang emas mahal harganya. Maksud lo? Eh, kalau palang pintu minta syaratnya, oh, gerobak emas jadi maharnya. Nah, buset. Apa lu? Bang, mau ditembak sama dia lo. Tembak pistol, tembak. Tembak. Tuh. Maju Den, maju, maju, tembak. Tembak kayak. Maju, maju. Bentar dulu. Oh, ada saya Gua nggak main, jangan tembak-tembak aja. Bang, kepiting mencapit kerang-kerang di lubang batu. Lalu pasang kuping biar terang. Nih, hadapin palang pintu jerakan gue satu persatu. Jadi kudu ngadepin palang pintu. Lah kudu. Eh bang, bintang sawan awan ayo hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan nih? Saya bayarin satu persatu. Oh, jadi lu batu juga benar-benar. Nah, gua Bang, satu. kecil lengkap gua nangis sawi nangkep bandang sepikulan. Nggak lengkap lu anak Betawi kalau lu nggak bisa main pukulan. Oh. Gua pengen lihat pukulan lu. Jadi pengen tahu? Lah ya coba. Gak tahu kan gua punya gantungan gua. Oh, jadi lu palang dadanya? Ya tuh gua gamparin palang pintu. Aduh. Palang nggak ada. Palang nggak ada. Eh, lu mau palang pintu, mau palang palang kereta, gua patah-patahin. Maksud lu? Kalau lu mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Waduh. Ngomong banget. Hei, set, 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 set. Ha, ha, ha. Cukup. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apa bang? Apa itu bang? Palang pintu gentar. Oh, Promosi lu. kalian. Eh, tukang cendol lu diem aja. Mau nggak bayaran udah lu? Ini sialan masalah bayaran lu. Bang, nih aku ke cewek pulangnya mampir ke pasar Semanan. Belum ngaku anak Betawi ini sedikit butuh juga punya permainan musik. Cukup jangan banyak-banyak, banyak bayarannya sama. Oh, sampai bongkar. Ntar gua pulang dapat lu. Bayaran gue gocap sudah. Dapat amplop ntar pulang. Amplop apaan? Amplop anak yatim lu. Bang udah boleh masuk belum? Belum. Kasih masa. Masuk toko tonjok lu. Lu kesini mau ngapain juragan lu? Ayo mau nganterin Bang Lutfi masuk ke pelaminan. Pelaminannya gua tebak. Buju, aneh duduk di ambal. Ambalnya gua injek-injek gua rubuhin. Gua duduk di kardus. Kardusnya gua hancur-hancurin. Waduh, Bang duduk di mana, Bang? Ah, Di atas. Oh, di atas loteng. nafsu banget. Makanya. Geredek ya. Bagaimana pengantinnya? Eh Bang, Ah. pohon cemara batangnya lurus ketiup angin bergoyang-goyang. Maksud lo? Eh lu jawara kok badannya kurus, gua tiup juga meriang. Gua meriang. Eh, Bang, benar apa benar, Bang? Tadi lu bilang apa? Pohon cemara. Pohon cemara jalan apa batangnya lurus? Iya. Bang, pohon-pohon cemara ada di pesisir. Biar kata badan gue kurus, tapi cewek sini banyak yang naksir. Mana, mana? Cewek mana yang masih? Mah nafsu banget tapi begini. Tenang, Mbak, berondong. Berondong udah tua. Eh Bang, ini hari-hari Minggu banyak orang cari hiburan. Ah. Coba-coba rombongan gue diganggu, ntar lu gue bebesin dari comberan. Ujuk. Bang, kampung Suni, kampung Krukut. Iya. Bang, anak Palmera di dalam gua. Gua tadi takut jadi berani karena di mari ada calon mertua gua. Yang mana? Nih, calon mertua gua. Gua aja lo kata mertua. Gua punya anak kan perempuan. Tapi gua ngomong gitu. Wah, lagi nggak ada masalah. Saya nggak mau. Bodoh amat. Gua lupa bang, gua nggak sogok dulu tadi. Oh, apa-apa. Jadi mantu sehari mati. Eh di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan lupa tin. Maksud lu? Lu jago, gue lebih jago, mending kita berantem buat ngebuktiin. Buset, bang rumah joglo bukan sembarang rumah joglo. Eh rumah joglo nggak ada dinding. Eh bang gua jago bukan sembarang jago di mari nggak ada tandingannya. Bang tadi mas, Lu berantem berantem aja, masalah duit. Berapa itu? Berapa? Alhamdulillah, wa syukurillah kalau ada tambahin lah. Nah, tadi dari sana ya. Dari sono. Nah lihat tuh juragan gua lagi kodok kantong. Oh, mau nyawer. Kagak, Mau kagak. nyawer. Kemarin apa bang? Pasang kubo-kubo lu. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati? Ini hari kita nggak usah banyak cerita bang, kita ikutin sampai bukan mati. Kayaknya gue disiksa emas seneng banget dah. Padahal calon mertuanya kagak jadi. Pelan aja. Orang mah pelan bang, main bohong. Oh. Ya. Oh gitu ayo. Berantem berantem aja. Lain. Gue ditabok lu yang gila, goblok, bukan dibantu. Kan dibayar. Dapat gocapan sih. Mana gocapan? Oh biru. Merah. Nyolotin lu. Muka gua lu rauk-rauk aja. Apa kan lu? Mukanya berminyak. Lu bukan dibantuin jalan. Gua juga. Yang bener lu. Iya. Gua ambil deh tuh nih. Kalau bisa Deh. Gak bakal bisa lu ngambilin gue. Lanjutin tapi ulangin ya. Tadi gua beli sambelan. Ah, apaan? Nih, awas. Balik, Balik. Balik mah. Gak keren. Jangan, jangan. Ntar sore mau ulang tahun, jangan. Baru aneh mau seset. Untung lu gak diketok. Ah. Bala gua dibotak gua. Ulang tahun. Tadi ada aja dia. Apa? Non. Pantun banyak. Iya. Pantun jadi bakal jadi. Abang jago. Gua jagonya. Oh, jagonya. Gua. Gua mau masuk, Bang. Kagak nanti ya gua kayak izin lu masuk. Emang kenapa? Lah, juragan izinin kagak? Tuh, ntar dulu katanya. Kagak kawin anaknya. Bang, kamu golok kali bang, jangan ikan bawah di pintang. Punya golok jangan buat pajangan, dengan lo jual ke utang. Eh, buset, bujuk. Eh, Bang, lu tahu nih kalau gue dari Ciomas, paruh batu separuh emas. Terus? Kalau ngomong jangan bikin hati gua panas, tak pawe lu bisa kayak gini. Sekarang enggak, Bang, golok gua golok tajam pakai dia saja di gerinda. Oh, iya. Ngomong depan gua jangan kebanyakan kejang pulang-pulang, bini lu jadi janda. Gue yang Waduh. bini. Oh, langsung banget tuh. Itu abang ipar lu. Ngomong Abang ipar lu tolol lu bikin janda goblok. Yang bukan kartu. Kagak gua baru tahu nih main palang pintu sekeluarga menang banyak lu. Bang, terakhir kali juragan gua bilang, beliin saya hitam buat dipakai di hari lebaran. Apaan tuh jatuh? Ini jatuh. Apa lagi? Ini hari jangan Apa? kita berantem ingin terjalin tali persaudaraan. Oh, jadi damai? aja. Oh, damai aja dah. Damai. Bohongin gua lu. Jangan kata lu mak gua aja gua bohongin. Waduh. Apa aja. Ayo pasang. Pasang. Ayo. Apa itu, apa itu? Pak. Pak. Iya, iya. Iya, doang, iya. Jadi. Iya, apa sih, Gio? Doang. Lu jangan lupa gua lu. Iya. Nih, 200.000 lumayan. gocap Gio. 200.000. Dari mana 200 ribunya? Berapa? 50. Ini 50. 50 juga. Keluarga. Dari mana 50? Ini berapa? Udah berapa? 100. Jadi berapa? 200. Ntar dari sono yang merahan. Iya. Lama-lama pengsan gue PA tuh. Tularan. Biarin aja, jangan gue jangan dipisahin. Udah deh, orang saudara. Maksudnya gue nggak tahu. Ayo, ayo masuk. Yo. Oh. Panjangin, dari sono belum. Oh, dari sono belum. Dari sini. Tadi gimana? Pas gue begini, nah, keluar duit. Wah, ada yang keluar duit. Ulang lagi. Ulang ya. Ganti. Apaan? Lagu Sasabian. Yang mana tuh? Yang lagunya itu mulu. Ganti. Dijelekin lagi. Iya, sengaja lu kelamain, lu kan saudara, biarin aja biar capek. Iya. Hah? Oh, ngomong. Barong, saya gue. Dong, berantem. Nah, coba itu. Oh, awas. Nah, Ada duit pulang. Ada jadi urusannya pulang. Pulang. Tenang aja, penghulunya belum datang. Nah, iya, bener. Tenang aja. Yang kawin mah enak gue diadu sama ayam jago. Abang tidur palang tidur diadu. Kami ngapalin pengantin ya. Bang ngapalin sambil siapa boleh. Pengantin apa iya? Pengantin bukan teratas. Ayo masuk. Baik-baik. Oh iya, aku malu. Oh. Lu ngapain nih? Tadi ipar lu tolong. Tadi ipar aja gila lu disain lu. Kurang ajar. Parah lu. Kalau berantem kagak begini. Gimana bang, jagoan-jagoan lu udah Weh! Bisa sih kaget. Bukan apa? Jagoan-jagoan udah pada udah bu, ayo udah apa udah boleh masuk. Enak aja masuk, lu masuk ngapain? Ini Bang Lutfi mau masuk ke dalam pelaminan. Lu pengen tahu ya pengantin? Iya. Pengantin? Iya. Ini pengantin dari kecil ya. Gua rawatin, udah gede pengen sebut enak aja. Gue emang mau siapa ini? Lu kata siapa gue? Tanya babe siapa gue. Siapa? Oh kenal nggak? Jangan malu-maluin lu sepupunya. Sepupunya depak banget. Bang Mampang di Palu. Iya. Jangan lupa. Iya. Gak gampang ya, bilang juragan lu gak gampang dapatin mantan gue. Waduh bang mantan. Mantan apa pembantu lu? Gulali gula Jawa, mie tek-tek ayam penyet. Ego geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Kalau kata gue dibalas. Bulu semua dong bulu. Bahan paling enak ikan makan naik penyet. Iya. Ikan mulut terpakai gedong dong. Lu kata muka gue kayak ketek-ketek monyet, tapi perempuan sini. Wah, bang ojek bang. Lu kata mbak ini ya. Paling enak bubur hitam. Pasang pakong bikin pala pusing. Kalau gua udah kena berantem, kong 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 lu gua banting. Wah, bang, kong gua udah mati bego. Udah mati kong lu. Kok panggil kong gue? Iya, udah mati. Bang, kan begini aja cacing pengantin udah gemeter. Ya. Bang, pukul tong-tong kayak cermik di tiga pasang dagu. Ah. Yo, bu, pak, motor rame-rame. Nih dua jago pengen. Rame banget. Cek, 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 cek. Yo. Pak, cek, cek. Cek, cek. Wah. Wah, itu. Nafsu amat lo. Bego lu nafsu banget sama cowok. Jangan ngomong. Gasnya nggak malam. Bang, gimana bang? Ayo kalah nih bang, apa kita nikah aja sama jaga sebelah. Jangan. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Eh bego, siapa yang bayar tolong. Oh dia yang main. Lanjut nih. Lanjut nih. Oh, kalau kau kalah nih, Bang. Tembak lu. Tembak. Lanjutin bang, tanggung jawab amplopnya tambahin. Gimana? Masih penasaran bang? Masih. Masih penasaran bang? Iya. Bang paling enak di sate. Iya. Ini keramat jat. Oh begitu. Lu ngomong gue jangan kata-kata. Gue cek mati. Ya, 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 ya. Matiin aja bang, nggak bayar. Ya, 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 ya. Iya. Oh, lu datang. Lu mau kemana lu? Jadi kawin kita bang. Emang udah gua atur penghulu dateng udah jatuh. Woi! Kenapa lagi? Gua masih penasaran. Masih penasaran? Lu mau masuk? Masih. Mau? Mau. Awas masuk dah. Mana bang? Makan. Apa udah boleh maju bang? Udah Bentar dulu. Bang, makan buah cermet makannya di kandang kuda. Salah pertama emang udah jalanin, tapi masih ada saat kedua. Apa lu bang? Sebutin dah. Bang, tukang sekutang muter di pasar Keranji. Gue pengen tahu lu jangan bisa berantem, tapi gue pengen bisa lu ngaji. Oh, abang jadi mau dengar. Lah kudu buat di akhirat. Bener bener nih. Bang, gue buktiin nih bang. Aku bang. Al-Baqarah bang. Aja. Oh mampus apa korok kelar jam berapa? Thank you. Bang. Masalah silat udah ada ini bang, masalah aja. Abang udah dengar sendiri. Cukup deh bang. Masalah berantem, abang-abang udah oke dah. Apalagi masalah ngaji buat akhirat udah pasti kudunya bang. Bang, juragan Aye bilang begini bang. Mangge bukan sembarang buah mangge, mangge satu tolong abang petikin. Bangge bukan sembarang bangge, mantu kayak begini bang, Aye harap-harapin. Ahlan wasalan bang, silakan masuk deh bang. Waalaikumsalam bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.